Ngasin mayung kapawa waksing nipan nipali matungdi mapan nipalani. Ngasitan kun nga nipan tatara ni tholi singa ni kun nga mga ing nung majing numid asigi ba rasifal miyam da paudam jari. Ahan boy na lokot saba mes rasifal. Angam mana tatibi gadra puning waba ye na ba ngayngam da ba na sa ating hen ba namin eh. Tazada na miyang imating madil lan karasu panggani. Isa pa kang yun na nung siba na diyan masali Tony Polam lay napu kismis. Bris rasigfal. Tabag thoramda mitom na kut tingjin bagi penda ba na itum isang thoba na mipay ba nang biyabalay. Mang na ba taptaba na pagani. Isa pa kang yun na waraw na balay gani ing thaw. Tony Polam lay angang ba. Bitun rasigfal. Apa ba ni kan matabag ta sel tum thada ba kay balay roy. Sendong saw na lakani, nulung na satpa amadi, pingda na di pagani. Lesa pa kang yun na ningja ba tungani, Tony Polam lay sini angang ba. Karkara sigpal, nang na ba na hundun ng ang biba akang hay, tanada na wangang loy da ba namini. Nang na bagi mating law ba, tauna pudok pa di matang sagani. Lesa pa kang yun na matamahon, kiba na henapay, Tony Polam lay asang ba higo. Singara sigfal hoya phabana yeng na maru hun gani anam tan ganu amadi mitop thaja ganu landa bana kana ba hen gani amadi nakna bana tengbang bi gani lecha pakhang gi oina mari hana gum phai Tony Polam lay angoba sangom kanyara sigfal ai mangai re khan mana yek na ba hengat kani anam tan bana haksang suksin gani Lai guru miyam na pam na batau pang badi kana jagani. Leisa pakang yoy na mari hen na pay Tony Polam lay sini angang ba. Tulara sigfal tabaki lamda ning batungani wakal sutokani. Ning ba mapasana oy jabatan bayagani. Yung gi wasu kana jagani angam manadi san bide. Leisa pakang yoy na may pakani Tony Polam lay asang mahigo. Brisir rasig ful. Lausing pudok buwagani aruba wa kanaba yaw da bapay. Kari sunata bada ikay nung siya na ba tutong nanggani. Uwangang siksilu. Lay sa pakang yun na matamahon ko. Tony Polam lay asang ba higo. Dahanu rasig ful. Mitop ki matiang na kudong saba pangjaw hay balay. Angam manasan biba wala basu miyam imong manunggi mina pam na ba thoram dati may pakani. Lesa pakang yoy na mari pagani Tony Polam lay sini angang ba. Makara sigfal akala thogi tabang na tanatay lamdadi puning penja ba ning mamapasa ba oja ba pangataba numini. Pingda ba nolopadi kaugano. Lesa pakang yoy na ning matungjagani Tony Polam lay sini angang ba. Kumbara sigfal yena bana lan kharadi mayeng tagani khang ba thiba humba kanko thona phudok pa amadi thoram sindok pa hibanadi mai pa kani laisa pakhing yuna ikai khumna bigani Tony Polam lay angoba sangom aroi boy na lokhat chaba minnara sigifal laibak phai wakhal laina thopang bangam tawbadabu loksing shawgi paktaw laudrbati sading henba kai na banangani leisa pakhang yun na may paksagani Tony Polam lay higo Tony Polam singasi isa na ningjabalay da soida na maki katpiyo mahi soida na pangjagani matang asida lojari mayam na pizza banga sige oibara sipol punaw pu amukahana kurumjari